ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dañu am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa bee bi jee. Simentoo bi jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma konopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba, fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le Kitti Sillah Baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. Salaamu aleykum, baadiŋ Gambiyankoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko programme baa ka naa ke Independence Stadium to, jumaa le be a ke la, wo lemu T Smalls ti. A be a la 15 years anniversary ke la aniŋ album launching on the 6th November. M be a fo la musu kafu kee, dindiŋ keebaa, moo bee kafu, ŋa boriŋ boriŋ, ŋa taa Independence Stadium to. Nte Kita faŋo be tara la jee le. Wo be a tara la winter. Wo be a tara la winter fo maŋ win? Oh, ok, wo be a tara karte fayoo maŋ ke foloo. Bari inshallah, m be win la le. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ye ko i kana saata moo ye de. On the 6th lemu, Independence Stadium to. T Smalls, dulaa be tee la le. Thank you. Smalls, xam nga ne dañu ñëw. Léegi foog nga maa la gën a xees. Gën a xees kay. Waaye bëgguloo laaj bi. Am na njëriñ. Waxal si mbir bi, waxal si mbir bi. Waxal si mbir bi. On the 6th. Ku la kële di feeñ, boppam bi mel ni os. On the 6th November, T Smalls. Yow man. Independence Stadium, xam ngeen. Bam, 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 bam. Boy, affaire du yomb nag. T Smalls moo xewle. Te xam ngeen ne kii nii Gambia dafa rock. Inshallah. Soo leen fa ñëwul, ñëw leen, da ngeen war a ñëw. Kon nag ñëw leen. Soo leen fa ñëwutee sax da ngeen war a ñëw. Da ngeen war a ñëw, kon ñëw leen. Waaw, jërëjëf. So we gonna rock it, inshallah. On the 6th. Big up. On the 6th. November. Tii de, naka la? Kot, cameraman, kot. Antanga mako law ye. Wana gimme gala, gimme gala, gimme gala, Fatim ye. Hey, ali wula, ali wula, tante. Ɲaa mune ti? Hey, na moy wala miŋ be ke. Nte maŋ a loŋ miŋ be ke. T Smalls le kumandiroo ke. Haa. A ko November 6, estato. Haa. Independence Stadium. Jee te sumayaa la, jee be tara kandiri na witu. Saayiŋ ɲiŋ makeup o duŋ? N be makeup ni kiŋo la, ɲiŋ mu finiŋ koo le ti. Niŋ be T Smalls luŋo, niŋ ŋa makeup, wo be ke la dunoo ti. I ko, a naata sonnendi nte le. Nte duŋ buka kodi soto. A ko 200, ntolu ye a saŋ advance. Minnu be a saŋ na bundaa to 300. Minnu ye a loŋ ko VIP le wolu ti, wolu ye a saŋ 1000. Wolu ye tara santo, ntolu ye tara duuma. Wala nte ye taa VIP saŋ ko, ite ye tara santo, nte ye tara santo, ite ye tara duuma, kaatu nte niŋ ite te kunna gewo kiliŋo kono. Nte wo be jee fara la le. Fo nte ye taa VIP saŋ. Haa. Hey, hani wolu niŋ kamani meŋ ye n chase, nte te danku la. N be a fo la le nte naata T Smalls la, n ŋa T Smalls enjoy. Tida, yow T Smalls, ticket T Smalls bi génn na. Moom daf dee mujjee. Yow. Man bi ma amee suma ticket, daf di ticket VIP laa am. 1000 dollars. Ay. Yow, man lii laa jënd. Ordinaire bi, advance bi. Yëpp baax na. 200. Yëpp baax na. Man VIP laa jënd, dama ko teel a pareel. Ay bin, surtout woy bi moo woy ne bi, Fada Géwél, let me be the man. Laa ilaaha illallah, woy boobu li may def. Ida, it doesn't matter if your father say I am Géwél. Loolu la la wax. Yow, sa kanam bu ñeme bii. Mbaa jënd nga yére rek? Jënduma, ma jëndul sax dinaa dem. Man moom, lii bi jaral na ma lu nekk, damaa dem. Ñoom Ijoma yëpp ñëw nañ fii nii, jënd nañ ticket VIP bi. C'est bon, nañ jënd VIP, man bii laa jënd ordinary. Waaw, loolu nga am. Man foofu laa xëj sax. Waaw, nit ku nekk li nga am rek. Waaw, foofu lañ xëj sax, te foofu mooy VIP. By right, 200 mooy VIP sax. Hay, yow yëgu loolu. Change nañ 200 bi to VIP, ñëppay dem. Boobu sa xalaat la. Konko. Hey. Umi. Miŋ be keriŋ ɲiŋ saatoo kono, i ye wo moyi le baŋ? Hey, i ko niŋ boroo maŋ miŋ, i ko ma tuulaa buka loŋ. T Small le kumandiroo ke. T Small ko November 6, stade to, a ka taa album kutoo le. A ko sanji 15, a ye wo le ke musique kono. Ate le musique mansa ti. A ko a ka taa album le launch, lootoo mu semboo ti, bari i ye a loŋ n maŋ karaŋ baake, miŋ daa to ka moo loŋ. A ko tiketoo, 200. I ye a saŋ advance, 200. 200. A ko niŋ i be a saŋ na bundaa to, 300. Ɲiŋ mu VIP ti, wuli kiliŋ. Bari n ko, man nte ɲiŋ dii la. Kaatu i ye a loŋ. I bi taa. Ite be wo saata la n dii. Ite be soŋ na ite wo saata n dii. Namo. Saayiŋ, ɲiŋ five suuta. I ye a ke n ye le kondiŋ boxoo kono. Ŋa kara domaŋ domaŋ feŋ. Fo janniŋ a be 200 sii. Janniŋ a be 200, n be advance saŋ na. Haa, janniŋ wo. Haa, ŋa ɲiŋ ke kondiŋ boxoo kono. Jee. N maŋ lafi i ye ɲiŋ saata. Jee. Kaatu niŋ ite naata, niŋ i ye ɲiŋ saata n dii, a nimisoo. Keep on burning, na, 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 na. Everlasting fire we a burn. No stop, you know say we a burn. Count mi bless, I still flexing. Whoa, count mi bless, I still flexing. But dem nuh like we, Jah guide we. Seh dem nuh like we, but still Jah Jah guide we. Nkole suto, kumoja suto kum, suto kum kum songale. Kenya bata papa pe, aniŋ Faa Juma le jaabita, suto kum, tooɲaa loŋ suto kum, suto kum, yeah. Kibaaroo, ɲiŋ ne Gambia bee baŋ. November 6, muŋ ne be keriŋ? Sembo! Hale bu jigéen bi kaay fii. I ko ka taa too le bi naa naŋ Independence Stadium, a be jee ke la fulal ti. Aywa. Ali Batuba. Advance ticket soolu, i ko jelu naŋ? 200. I ko jelu naŋ? VIP. Aywa. History is about to make. Bomboclaat. November 6th. Watch me. November 6th. Is the pride of the nation. And you, T Small, definitely. May God give you long life and healthiness. May God never belittle you. Anybody say yes, may he be with you. May God be with him. But anybody say no, they son. You, T Small, I would like you see me. But the advert as you are T Small, you are forever and you are for everything and you are positive, never negative. Remain positive. And anybody who is with you should be positive. So good. November 6th. November 6th. November 6th. November 6th. One, two, three. November 6. Be suba. November 6, be suba. Kata to 100. Lamin, you bad. Wale ko Sinjagondo, wale ko Sinjagondo. Nakala. I'm here with the baddest. God bless. November 6. November 6. November 6. Hani wota mbita. Hani bii we are the best. Hani bii we are the best. Woto November 6. November 6. Independence Stadium. Kata to. Ayiwa le. Ayiwa le. Boy, ticketoo la, a be bo la le very soon. M maŋ a fo ko ali be show post la, baa status la, ali ye baŋ ka ticketoo saŋ. Ɲiŋ noŋ programoo ti Gambia bee be muŋ fo kaŋ. Dulaa ti. Anything loo xam ne dafa war a happen, si kooku la gaa yi report. This is what is happening, this is what is happening. But the PIU at the gate or the gym master war na communicate, okay, let's say, kenn mu ngi si biiri stage bi fële. Gaa yi di ko oo, muy ñëw ba foofu noonu di bugg a communicate. It's going to be very hectic. But suñu amee team, like gate managers from our team, gate managers yoo xamante ne they're going to control the PIUs and the gym masters. They're going to liaise with them and do the work. Fire blaze, fire blaze, fire blaze, fire blaze, fire blaze. Hey, Ras, Lama lama kate suka Alabama. Miss Konko la aroma. Soko ninte banda laskara. Bukalen kone churayo malanyaba. Janni mero baserala. Josh kwato lunyame te garala. Janni balone sitita. Bari fosanna paro firinda. Sajinna sabero ye sonoya. Wutai sunkan. Koraba sunkan kanja. Koraba sisi ganye. Koraba sunkan kanja. Koraba sisi ganye. Like it over. Like it over. Unique FM live. Yeah. Log in right now, 100.7. 100.7, right? Yeah, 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 100.7. All right, cool. 100.7. System